Һаумыгыз, эфирда яңылтар хезмәте эшләй. Студияда Данил Алибаев, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Сынаны йә әҙерләтте халыҡ мәҡәле. Сибай ҡалаһы ҡышҡы миҙгелде лайыҡлы ҡаршыларға өмөт итә. Йәйге ялдар иҫтәлекле булһын, һәм бының өсөн ете диңгеҙ аръяғына сығыу мотлаҡ түгел. Йәйге миҙгел ваҡытында күптәр ял итеү маҡсаты менән сит яҡтарға китә. Кемдер диңгеҙ буйын һайлай, ҡайһы берәүҙәр бөтә донъяға билдәле иҫтәлекле ҡомартҡыларҙы, тарихи урындарҙы күреү теләген белдерә. Әммә уның өсөн кеҫә яғы ҡалын булырға тейеш. Беҙ, мәҫәлән, каникул һәм отпуск ваҡытында яҡшы ял итеү өсөн сит яҡтарға барыу мотлаҡ түгел тибеҙ. Сөнки беҙҙең Башҡортостанда ла һайлап барырлыҡ урындар күп. Һәм улар тураһында беҙҙең киләһе сюжетта. Һуңғы йылдарҙа Башҡортостанда туризмды йәлдереүгә ҙур иғтибар бүленә. Бөгөн республиканың һәр төбәгендә күңелгә яҡын тәбиғәт ҡомартҡылары, тарихҡа бай иҫәлекле урындар табырға була. Ял итеү урындары Башҡортостанда бик күп. Мәҫәлән, аты шарлауығы. Ул Белорет районында урынлашҡан. Үҙенең ер артынан сығыу менән ҡыҙыҡ. Шарлауыҡ эргәһендә ял итергә була. Унда барып етеү бик мәшәҡәт, шуға ла төнгө йоҡоға ҡалырға кәрәк. Учалы районында урынлашҡан иң матур һәм бейек тауҙарҙың береһе Ирәмәл тауы. Унда атта йөрөү, саңғы шыуы, һыу төшөү менән саралары ҡаралған. Бынан тыш унда ҡурымдар бар, йәғни таш йылғалары. Балалар өсөн Динопарк, Бели районында урынлашҡан Динопаркка барырға була. Динопарк бигерәк тә ҡыҙыҡ буласаҡ. Унда динозаврҙар ул буйға эшләнгән. Иң ҡыҙығы уларҙың тауыш сығарыуы һәм ҡыбырлауында тойолған. Кем ялға яҡын тирәлә ял итергә теләй, уларға Ғәҙелша шарлауығына барырға була. Ул Баймаҡ районында урынлашҡан һәм иң ҙур матур шарлауыҡтарҙың береһе. Башҡортостандың тәбиғәте бик бай. Кеше ҡулы теймәгән, үҙенең табиғи үҙенсәлеген һаҡлап ҡалған төбәктәрҙе бөгөн күптәр килеп күрергә теләк белдерә. Һирәк осраған үлән сәскәләр, мең йәшәр ағастар, саф һыулы таҙа шишмәләр, булар барыһы ла ҡыҙыҡһындыра уларҙы. Беҙҙә шулай уҡ башҡорт халыҡ легендаларына бәйле мәмерйәләр, йылға-күлдәр, тау-таштар күп. Сибайға яҡын ғына Ғәҙелша шарлауығы, Баймаҡ ерендәге Талҡаҙ, Әбилдәге Яҡтыкүл күптәрҙең яратҡан урыны. Туған ерен белгән һәм яратҡан кеше иң бәхетле кеше тиҙәр. Беҙ ҙә йән төйәгебеҙҙе беләйек, өйрәнәйек һәм ҡәҙерләйек. Данил Алибаев, Алик Ҡадыров, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Йәйге меҙгел ял итеү генә түгел, ҡыҙыу эштәр мәле. Бөгөн ҡалабыҙҙа ҡышҡа әҙерлек буйынса дәрәү эш башланған. Торлаҡ йорттар, белем биреү һәм һаулыҡ һаҡлау учреждениелары, мәҙәни уҫаҡтар, улар бөтәһе лә көҙгө һалҡындарҙы ышаныслы ҡаршылай алырға тейеш. Ошо көндәрҙә беҙҙең ижади төркөм шундай әҙерлек эштәренең араһында булды. Балалар ижады үҙәге, сәнғәт һәм музыка мәктәптәре, халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәге, художество мәктәбе. Мәҙәниәт бүлеге ҡарамағындағы был учреждениелар бөгөн шулай уҡ ҡала хакимиәтенең төп иғтибары үҙәгендә. Балалар йәйге каникулға таралышҡан мәлдә уларҙа яңы уҡыу йылына әҙерлек эштәре киң йәйелдерелгән. Библиотекаларда ҙур ремонтлар башҡарыла, балалар библиотекаһында иҙәндәр алмаштырыласаҡ, стеналарға яңы буяуҙар эшләнәсәк инде. Халыҡ мәҙәниәт уҫағында уңайлы мөхит программаһы буйынса 1 200 000 аҡса бүленде, ул федераль аҡсалар һәм ҡаланан аҙыраҡ аҡсалар бүленәләсәк һәм шунда ҙур ремонт эштәре башҡарыласаҡ инде. Бик күп һәләтле балаларҙы тәрбиәләп, оло юлға сығарған музыка мәктәбе ҡалабыҙҙа 1978 йылда төҙөлөп сафҡа индерелгән. Быйылғы йәйге миҙгелдә бында тулыһынса тәҙрәләрҙе, шулай уҡ йылытыу селтәрен алмаштырыу күҙалланған. Балалар музыка мәктәбенең быйыл 15 тәҙрәһе алмаштырыласаҡ. Аҡсаны беҙҙең Бикинов Яудат Усманович бирҙе, ярҙам итеп балаларға һәм әлбиттә беҙҙең отопление системаһы алмаштырыласаҡ был мәктәптә. Ошондай уҡ күләмле эштәр сәнғәт мәктәбендә лә башҡарыласаҡ. Заманында был йорт балалар баҡсаһы була. Ул 1967 йылда файҙаланыуға тапшырылған. Шуға күрә сәнғәт мәктәбенә айырыуса иғтибар кәрәк. Балалар сәнғәт мәктәбе федераль программа буйынса, урындағы инициативаларҙы яҡлау буйынса 832 000 аҡса еңеп сыҡты. Шул аҡсаныға улар
тәҙрәләр һәм отоплениеларҙы алмаштырасаҡтар. Һәм әлбиттә был мәктәп матур итеп эшләп килә һәм яңы уҡыу йылында балаларҙы беҙ көтөп ҡалабыҙ. 2 ҡатлы сәнғәт мәктәбендә бөтәһе 24 тәҙрә. Хеҙмәткәрҙәр әйтеүенсә, ағас тәҙрәләр был йортҡа 50 йыл инде хеҙмәт итә. Бүленгән аҡсаға уларҙың ныҡ проблемалы һаналған урындары яңыртыласаҡ. Гөлсәрия Әбилова, Данил Алибаев, Алик Ҡадыров, Яңылыҡтар хеҙмәте. Йылы көндәр оҙаҡҡамы? Был һорау быйыл ысынлап та күптәрҙе борсой. Кемдер баҡса үҫтерә алмай, кемдер йылға буйында һыу инергә лә форсат юҡ дип ҡайғыра. Яҡын арала беҙҙе ниндәй һауа торошо көтә? Был турала сираттағы яҙманан белерһегеҙ. Быйылғы йәй беҙҙе һис кенә оҙайлы йылы көндәре менән ҡыуандырмай. Июнь айы һалҡынса үтеп китте. Әле июль көндәренең дә һауа температураһы норманан күпкә түбәнерәк. Шулай да ошо арала көтөлгән йылы килеп етәсәк дип вәғәҙәләй синоптиктар. 10 июльдән 16 июльгә тиклем һауа торошоның бер аҙ һалҡынайыуы көтөләсәк. Синоптиктарҙың хәбәр итеүенсә, төндә һауа температураһы 9-14, көндөҙ 19-24 градус. Урыны менән бер аҙ йәшенле ямғыр булыуы күҙаллана. Аҙнаның икенсе яртыһында һауа температураһының күтәрелеүе, яуым-төшөмдөң кәмеүе көтөлә. Белгестәр әйтеүенсә, аҙна ғына иркенләп тәбиғәт ҡосағына йәлетергә сығырға мөмкин. Был мәлдәрҙә көн аяҙлы болотлы булыуға ҡарамаҫтан, һауа температураһы 24-29 градусҡа тиклем күтәреләсәк. Бындай һауа торошо июлдең икенсе ун көнөнә хас булыр тигән өмөт бар. Айгөл Хәмитова, Данил Алибаев, Алик Ҡадыров, Любовь Карпова, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошонан бөгөнгө сығылыш тамам. Барығыҙға ла иминлектәр теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.